Rega ni samung tangwi pai rang maya wngwi kha dojak laiwi ponchayat tala rwlaimani koktwma haino hai tini kasai phaiuka Komolpur ni bising khopjaknai Panbua ponchayat o. Ponchayat tala rwlaimani ulo borokni rang mannani borok kok silcha laikha Dinesh Debbarma ni nukhungo o rega ni samung ma tanglaimani, phiyaba aroni rang rwya, rang manya wngmani uklogo borok BJP ni neta Akhil Debbarma no bo hai belaikha, tai o kese kereng wngwi tongmano swrai swrai khainani tai rega ni rang manthai rwnani sanino o salo tala khachilaikha khadojak rega ni samung tangnai lukurok. Chini legal payment no hoite chwng tini ponchayat tala ma rikha. Tike khorang tori. Karon hwnkhe kaisa ni kam khaimani tei kaisa jaga chwngno twlangwi khailika. Hwnkhe o jaga khaimani chwng tabuk payment manya, o malik bo active khaiya. Obono hoite chwng payment bo maya wng thangkha. Hwnkhe borok samani tini chwng paiya oro hapkha, borokno bai kok salaikha, hwnkhe kok salaikha hwnkhe borokno sungkha, borok chwngno tei 3 mas naidi hinwi. Hwnkhe chwng borokno 3 mas naimiya, chwng tini ponchayat tala rikha. Borok ekta jaga dogano chuwak chaboi nwnglaio, mangso chalaio, o borokno paiwi bini bagano thangwi kam thebai di kha, tei nini phano kam malama wng thangkha. Chwng khaina hin thangmani, Dinesh Kumar ni bagano kam khaina hin thangmani, chwngno lama atkiwi borok o jaga kam ta khaidi, borokni bagano thani hinwi borok chwngno tini sai khana di kha. Tei chwng o jaga no thanglaikha, joto khailaikha, dol asta, chini dol 30 35 jona rok wngano, chwng tabuk payment manya. Borok bongni somoi mang chwng naising nai naikha, bong somoi no chwngbo tabuk khe naising manliya, chwng tini simi khai ponchayat tala di rikha. Nono rega kam khai paimani busuk mas lo wngkhana? 1 mas chorikha chini legal payment kam khaimani chwng. Hwnkhe tini norokno o jagani secretary hinjaknai rok tamo nokno kok sakha? Secretary phaiya, sudu xerox kaisa phaio tini o jaga nok bisingo. Xerox bo tei kaisa phaiya, secretary phaiya, tei kaisa xerox simi phaio. Hwnkhe tabuk jodi norokni payment ni kunu solution wngya khe norok o tara no khuruk glak da? Chwng khuruk maya abo. Hwnkhe saboni khuktwi norok tabuk khana nanai tong o nokni payment ni kokno? Chwng tabuk borok sabono bo phone khai, sabono phone khaiya, chwng BDO no naising tongnai. Je BDO phaiya sa chwng oroni tala khuruk miya. Norokno samung khlai linai sabo? Samung khainai BJP ni borok rok chwngno samung khai rio. Sabo? O borokni bumung tamo? Akhil chwngno kam khai rio. O tei Dinesh ni bagano thangwi khaina nangya, bini kam hwnkhe boroni bagano thang khai di. Boroni bagano chwng 30 35 jona thangbaikha, kam bo khai phikha. Oboni koi din kheno chwng kam bo paikha, gundogol khobor bo chwng khanai rikha. Hwnkhe agi khaiya phuru khe borok chwngno sai khana diya, chwngno khaibai se borok sai khana di. Dinesh ni bagano hinwi kam. Kam khlai ma khe tei kubuni borok ni aro se ma khlaio. Borok ni aro ma khaikha chwng. Hinkhe o je bagan marik, asol marik khe bo khe tamo kok sakha norokno? Bo khaito sakha, bo saimaya. Bo saimaya, tiko olo phaiyo ponchayo, ponchayat rok balaikha, xerox rok bo balaikha. Bo be bo sawaino tabuk active khaidi, borok hai sao payment da khai hinai. Hwnkhe borok tabuk chwngno payment da hwnkhe chwng thang naio, borok payment da hwnkhe no check khai naio, chwng o payment manya, ahai hai teisa nogo kiphil phaio. Chwngno je check khai hwnwi bo sai horo, nong payment habya, norok ponchayat thani hinwi chwngno swkango sai dikha, chwng tini khe phaibaikha. Acha. Mo bo ponchayat? Bo Panbua ponchayat. Noni borok khe bo khobja? Borok Serma. Acha. Abo naidi, ang to kuno politically khailiya tabuk, ang nogo samung tango chao khe tongo. Tabuk borok ano ni hinto ka jehetu ang tini borok sadi hinkhe ang sanani baddo wngkha elakani poristiti no twiwi. Ni elaka o tabuk tinta jamela tongo. Jamela hinkhe duita pump achukha, duita pump achukma pore bo twi manya. Tei rega kamni kisu songkhok borok prai 40 45 jon moto tongo, kam khai borok tini payment manya. Tei kaisa tongo, kam khaiwi je pura payment manya. Karon hwnkhe abo sadi hwnkhe tong dangman ma sachinai, bo jesa phano sai tongthung. Phiyaba ang jeta niyomni baire saglak, jeta niyomo tongmani obono sanai. Naidi rega kam khaimani. Abo sara Panbua, sara Tripura no jotono rega khai. Hwnkhe rega kam khaimani jaga jara labour rok no 300 tan di hinkhai jotono 300 tano. 400 ha tan di hinkhai jotono 400 ha tano. Hinkhai romdi dauk example ek jaga 100 jona borokno kam rikha. Fishery phano wngdi, pukur phano wngdi ba nini bagano phano wngdi. A jaga 100 jona jaga 70 jona kam khai. 70 jona ni kam khai hwnkhe 400 kai bwswk phai ba 4 sata 28,000 ha phai. Government no hisab rio je 4 sata 28 jona hwnkhe 28,000 ha si, ha ni hisab thango. Tei baki 30 jona to kam khaiya. Hwnkhe o kam khaiya rokni bagwi to obo ha ni hisab thangya ble. Hwnkhe tini naidi je 28,000 ha thangya kai hisab thangya, government to o 28,000 ha ni rang si rio. Sara Pandua o, obo hai khe no je ha ni hisab thangmani mote se rang rijago hwnka hwnkhe a jaga tini kam khaiya borok rokni bumung jodi tisai rikha hwnkhe a borok rok ha si tanya hwnka hwnkhe bongni ha ni hisab se kwrwi hwnkhe borokno borokni rang riba. Nischoi government rang rohorya aboni bagwi jara kam khainai rok je ha hisab thangmani amoni rang se rijago. O rang no ang asa khaio je ang siya aswk officially niyom rok, ang kono elakani prosasonni daityo bo kwrwi, sorkari prosason bo ya. Ang je idea mote ang tabuk sao. O rang no no joto no soman babe 100 jon no bagwi rina hinwi ang asa khaio. Aboni bagwi no output phaiya hinwi sajago. Aboni bagwi no chwng tini rang bo kom mano. Ani sumung khe mo se je khoroksa bumung rega samung hwnwi ongkhormani, beneficiary phaimani. Tei khoroksa aro bahai khe samung khlaijak kha, nwng abono tam sanai? Abole ang siya, abo hwnkhe onnai. Kaisa borokni je beneficiary, land leveling hinwi ongkhorkha, aro kam khairiya oi. Tei kaisa borokni bagano thangwi kam khairikhe to abo to onnai. Abo chaya kwlaio. Hwnkhe borok kam khainai rok to borok kam khaikha, khaidi hinwi borok khaikha. Tini borok kam khaikha, borok rang mana nango. Kam khai jodi rang manya hinkhe to abo kam khainai rokni dos ya, jara kam khainai rok bongni se dos. Kintu borok dos khaima bai to ani elakani borok rang manya tongmani abo to kok manya bile. Abo khe 100 bar ang sanani baddo, ang protibad bo ma khainai. Ano jehetu borok ni hintuk kha, phaidi no kok khe thani sabai o bepar no ang tini sanani bo baddo wngkha. Karon ta ani elakani borok ni bagwi ang hamya wngthung ba borok tini bipodo kwlai thung, ang abo kuno. Hwnkhe norokni naharmung tabuk o samung khlaimani regani payment no twiwi juni kuno ekta mane kaham line o thangya hinkhe norok tara khurukya da tongnai? Abo to ang tala ri thani kwrwi, borok ano ni hintuk kha, hwnkhe tabuk borok video pha phaina pha phaiya saimanya, borok sao je video phaiya khe chwng tala khuluk maya. Hwnkhe video phaiman pore salai khe tamo solution phai, aphuru sinai tabuk khe ang saimanya, tabuk ang kok rimaya tamo solution phaino. Aboni bagwi ang tabuk kisu sanani moto ani kuno khomota. Ang tabuk saimanya, ang keno kok ri bo maya. Saimanya do, saimanya mankha abo samung khurugoi, rega khurugoi nokha satani pore khe ang saimankha tam hinoi, nini aro regani kam phaimani, nwng siya de, hingkhe ang khai saka ang saimanya bre, hingkhe nini kam boroni aro setrang thangkha. Hai, tam hima kok kha, hina panchayat phaioi, sungoi agonoi phaioi, walai lai phikha panchayat ni borok bai. Akhe JRS bai phai kotora phikha. O kotorma pore kheno nini kamno tanoi ang oro dubano nwng ta wanadi hin sarugo. Nini mendis kaisa phano kwmaya hin sabo khe. Buko tabuk photo ani kamo phaiya hinkai. O payment maya tongnai borok bo sabo nwng soi de rikha hinkai. Iya ani oro kamsi sori hinkai bai khe soi rina ba. Hini ang side ma tonikha hinkai. Tini kheno borok sabo ni aro ni kam nwng jesa khe bo phaidi hinkai amo ma phaikha hinkai. Hinkhe ani aro to kam choliya tahani thana ba hinkai nwng teibo phaidi ba hinkai ang phai song paikha ta. Nini bumungo kam kariwi, nini onumoti sara, bai khe tei kaisa jaga twrang mankha, abono nwng tam sanai? Abono khe ang kok kwcharmung tongo, ani onumoti sara kaisa borokno ani bagwi bina pisa phaimani, bini tei kaisa thani setrang hinkhe ba, abo borokni chal, bongni ichha moto khe tongma hai ma tongjakha ta. Sabo twrang abo hai khe ya? Abo hai khe uko je tabuk rega khai payment maya tongnai rok Akhil Debbarma song twrang pho. Borok da khwlai liya o samung no? Borok no khwlai li pho samung na. Hwnkhe GRS rok khai tam sasa? GRS rok khai ang saimanya hin sabo. Borok bode khe twrangwi khai li khe ang saimanya hin sabo GRS rok khai. Age bono je chachu twi no khai tongma hai ma tongjakha ni mo. O Akhil khe boroni? Akhil Poschim Panbua ni. 4 number ward ni. Ako, nini bumung sakari? Ani mung.